Il treno regionale 11123 di Trenitalia, proveniente da Montebelluna e diretto a Padova, delle ore 16:43, è iscritto a binario 1, mentre al binario 2. Attenzione. Di Trenitalia. Oh, no mete mia fogo. No riese a meter fogo. Oh, che cos'è? Oh. Gavevo el pilone davanti.